Banikon niyo mga idol. Tanom sa day koron kamote mga idol. Ano ko'y kinatagdaan mga idol, gamay na lang. Kaya andito sa babaw. Ako man na ako to kanom. So maugid gihapon ni akong style sa pagtanom mga idol. Ang usa ka buho. Upat ka similya ang ako ibutang. Inaraan gid ni nga style sa pagtanom mga idol. Kinisad nga style mga idol. Murag makaingon ko nga dagan-dagan gid siya og masuod nga similya. Kana kay daghan man og masuod nga similya mga idol, daghan tag mabutang. So tagan nig daghang grasya mga idol. Pwede sa ni siya mahimo nga daghan nga grasya puhon pag-abot sa panahon mga idol. Kini akong pagtanom sa mga idol, dili ni basta-basta nga tabon kitabon lang no. Nga bisan og dagko nga dakal itabon lang, dili man nga nang style sa pagtanom mga idol. Ako gini siya ginagmayon mga idol, hantod kanang halbok gid ako matabon. Eh sagad gud sa uban magtanom mga idol, dinalian. Dinalian ila pagtanom. Mga dakal pantabon. Pag-abot sa panahon, ilang kamo pamilya di kahatag sa og daghang unod kay gahi man. Ay gini nga ani mga idol. Bahalag dugay mga idol. Ang importante nga halbok ayo ning kuan. Yuta nga og itabon. Dugay ni siya nga style nga pagtanom mga idol. Kay kung dalion ni siya, pwede ra kaayo kung magdinalian ko. Yut ra kaayo gyud. Pabitaw ni mga idol no, nga di sad sa ingon sa paghinambog. Ing kamote. Dugay na mga nagi sa mga tanan nako og unsa gyud ang style sa pagtanom. Makakor sa gis sulti na mga idol og unsa nga ako style sa pagtanom. Bukan lang sa pagtanom mga idol, dili dinalian. Gusto ka daghan kag nga kuan, kinahanglan gyud nga pahumukon kini ang punuan. So more to mga idol. Thank you.